Кӗнеке каҫне уҫма эпир пирӗн юратнӑ ҫыравҫӑна Лидия Филипповна сӑмах паратпӑр. Лидия Ивановна тархасшӑн, сире сӑмах. Шӑпа тени кашнин хӑй евӗр. Кун-ҫул сакки кашнин расна. Пӗрин алра ялан кӗлентӗр, ним вырӑнне хумасть ҫынна. Тепри вара пыл хурчӗ евӗр тупать телей ӗҫре кӑна. Ун пек чухне вара пӗлетӗр, пыл мар, сив шыв пырать чуна. Мӗнех калаччӑр, эс ҫӗр курчӗ, эс тивӗҫ мар ҫут кун курма. Сана валли чухӑн кил-ҫурчӗ, ан пӑх, ан хӑй ҫутта тухма. Тепри вара, вӑл укҫа хурчӗ, пӗлмест ҫын евӗр йӑл кулма. Нухрат сан ҫук-и, эппин, сурчӗ, эс тивӗҫ мар унпа пулма. Ҫук уншӑн тус-тӑван, йӑх-несӗл, пӗчченлӗхре вӑйлӑ тет, анчах ҫакна пӗлмест, ҫынсемсӗр пӗччен вӑл пурпӗрех пӗтет. Пуҫра унӑн ресторанта шашлӑк, алра умра гранат та ананас. Мӗнех, ялан ҫапла пулас-тӑк, мӗн мала уншӑн кулянас? Тӗтрелӗхре малаш, пуласлӑх, кам аллинче вӑл, кам хуҫи? Сирте, туссемӗр, тен малашлӑх, сирте, тен, ӗмӗрсен уҫҫи. Ырӑ кун сунатӑп, сывлӑх сунатӑп. Паян наци библиотекин ҫак чаплӑ залне пуҫтарӑннӑ ӗҫтешсем, юлташсем, хӑнасем, шкул ачисем сире пурне те курма питӗ хавас. Тӳрех ҫакна палӑртса хӑваратӑп. Эсир паян Лидия Филипповӑна мухтама пуҫтарӑнман. Эсир паян чӑваш литератури ҫинчен калаҫма пуҫтарӑннӑ. Килӗшрӗмӗр-и? Хам ҫинчен калас пулсан, 2012 ҫул тухӑҫлӑ ҫулталӑк тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен куртӑр эсир экран ҫинче иртнӗ ҫул виҫӗ кӗнеке кун ҫути курчӗ. Пӗрремӗшӗ вӑл «Ректор – это призвание», лере выставкӑра та, куравра та пур. Иккӗмӗшӗ вырӑсла-чӑвашла сӑвӑсен кӗнеки «Десять лет без тебя» ятлӑ вӑл. Тепри вара ҫулталӑк вӗҫнелле, 2012 ҫул вӗҫнелле тухса кайнӑ кӗнеке вӑл. Шӑпах «Ылханлӑ хура ҫӗмӗрт» кӗнеке пулчӗ. Йывӑрпа ҫуралнӑ литература пепки тесе каламалла ку кӗнеке пирки. Пӗлетӗр-и мӗншӗн? Кӗнеке ҫырасси вӑл, кӗнеке ҫырасси вӑл пӗртте ҫӑмӑл мар. Кунта ҫыравҫӑсем пур, эсир ӑнланатӑр-ха вӗт-ха. Вӑл Ачана йывӑррӑн ҫуратнӑ пекех, ҫав пек кӑнттамрах каласан. Ачана ҫуратнӑ хыҫҫӑн чунра пуш-пушӑ пулса юлать, пуҫра йывӑр. Тӑна кӗме вӑхӑт кирлӗ. Ҫавӑнпа мана эсир паян ан ӳпкелӗр. Ылханлӑ хура ҫӗмӗрт кӗнекине мӗншӗн вунвиҫҫӗмӗш ҫула хӑтлава хӑвартӑр тесе. Ҫавах та эп сире вам пурне те курма питӗ хавас темле пулсан та. Палӑртрӑм ӗнтӗ, мана мухтама кирлӗ мар, мана мухтани мар ку. Паян пӑхатӑп та зала. Сирӗн ҫинчен, кашнин ҫинчен кӗнеке кӑларма пулать. Телекӑларӑм ӳкерме пулать, радиопа передача хатӗрлеме пулать. Эсир пурте чӑвашлӑх тӗнчине вӑй кӗртекенсем. Чӑннипех те, Лев Пантелеймонович, паян кунта час вӗрентекенсем килсе ҫитеҫҫӗ, вӗсем халь кӑштах каярах юлса ҫитеҫҫӗ. Ҫитрӗҫ те час кӗреҫҫӗ. Вӗрентекенсем, унсӑр пуҫне Лев Климович кунта пирӗн. Лев Климович, тӑрса кӑтартӑр-ха хӑвӑра. Лев Пантелеймонович Кураков. Вӑл Раҫҫей академийӗн академикӗ, вӗрентекенсен вӗрентекенӗ. Ҫавӑнпа вот ҫавӑн пек сире никам та хистесе пуҫтарман вӗт-ха. Эсир чун ыйтнипе килнӗ. Ҫакӑн пек тӗлпулу вӑл сире пурне те пуянлатать пулӗ тесе шутлатӑп паян. Унсӑр пуҫне ҫав залрах чӑваш халӑх сайтне никам ыйтмасӑр, никам хушмасӑр хӑй. Хӑй чунӗпе йӗркелесе пыракан час килсе ҫитет вӑл, Николай Плотников. Унсӑр пуҫне, акӑ, мана... Инҫет вӗрентӳ центрӗн пуҫлӑхӗ Андреев Владимир Юрьевич. Ага, пӗтӗм вӗсене никам та хистемест, вӗсем хӑйсем чунӗ ыйтнипе интернета электронлӑ вариантсем вырнаҫтараҫҫӗ. Пирӗн Шупашкарта кӑна пулса иртекен мероприятисем ҫинчен пӗтӗм тӗнчене пӗлтереҫҫӗ. Ӳстерсе калани мар ку, чӑннипех те. Унсӑр пуҫне ман умра кӑларать Владимир Корсаков. Тӑрса кӑтарт, Володя, хӑвна. Вӑл чӑваш режиссерӗ. Анатолий Ильич кипече ӗнтӗ пурте палатпӑр. Аха вӗт-ха, Анатолий Ильич, хӑвӑра тӑрса кӑтартӑр. Унсӑр пуҫне пирӗн ҫакӑнта мӗншӗн паян кӗнеке аслӑ ҫулти шкул ачисем валли тетпӗр пулсан та, ну, воспитани теми ӗнтӗ вӑл пӗчӗкренех пуҫланать, садикренех пуҫланать. Ҫавӑнпа ҫакӑнта пӗрремӗш ретре пирӗн Галина ларать, Галина Семеновна Мышкина. Вӑл Шупашкарти ача сачӗсенчи, ача сачӗсенчи ачасене тивӗҫлӗ воспитани, чӑвашлӑха явӑҫтарассинепе питӗ нумай ӗҫ туса ирттерет. Унсӑр пуҫне ма ҫакӑнта палӑртса хӑварас килет, Надежда Григорьевна Иванова тӑрса кӑтартӑр тархасшӑн. Надежда Григорьевна Чӑваш Республикин вӗрентӳ институчӗн доценчӗ. Ун патне пӗтӗм республикӑри, республика тулашӗнчи чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсем хӑйсен пӗлӗвне ӳстерме килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа тата ыттисем те, тен, каярах эп сирӗнпе паллаштарӑп-ха. Тавах сире пурне те килнӗшӗн. Эсир пурте маншӑн вӗрентекенсем. Ытти пирки кӑшт каярах алла атя малаллатсапӑр. Кашни ҫырса кӑларнӑ кӗнеке редактор витӗр тухать. Ылханлӑ Хура ҫӗмӗрт кӗнеке редакторӗ Ольга Леонидовна Васильева Чӑваш кӗнеке издательствин ача-пӑча литературин пайӗн редакторӗ. Халӗ эпир ӑна сӑмах паратпӑр. Тархасшӑн. Ольга Леонидовна. Ырӑ кун пурне те. Чи малтанах Лидия Ивановна ҫак пысӑк уявпа саламлатӑп. Кӗнеке ҫуралнӑ кун вӑл кашни ҫыравҫӑшӑн тата Чӑваш кӗнеке издательстви редакторӗшӗн питӗ пысӑк уяв. Чӑнах та, кӗнеке мӗнле ҫулсем витӗр тухнине редактортан ытла ытларах пӗлекен тин ҫук та пулӗ. Хам енчен ман тӳрех асӑнса хӑварас килет. Ача-пӑча литературин редакцине ҫулсерен чылай-чылай алҫыру килет. Анчах шел пулин те ытларах унта кӗҫӗн ҫулхисене валли ҫырнӑ хайлавсем ытларах пулни палӑрать. Аслӑ классене вара пирӗн сӗнмелли нумаях мар. 2012 ҫулхи тематика планне хатӗрленӗ чухне шӑпах Лидия Ивановнӑн алҫырӑвӗ пирӗн сӗтел ҫине лекрӗ. Уҫкаласа пӑхрӑм та унта паянхи ҫамрӑксен нуши, нуши, кулянӑвӗ, савӑнӑҫӗ, юратӑвӗ, пӗрремӗш йӑнӑшсем, пӗрремӗш пӗтӗмлетӳсем пирки туллин те ӗненмелле ҫырса парать автор. Ҫавӑнпа та Тематика палатине ҫирӗплетекен редакцина айккине пӑрса хӑвармарӗ, чи пӗрремӗш авторсен шутӗнче йышӑнчӗ. Паллах, кӗнеке пӗр-ик кун хушшинче тухмасть, чылай ӗҫлерӗмӗр, ӳкерчӗкӗсене те пӗрле хатӗрлерӗмӗр. Пире пирӗн Чӑваш кӗнеке издательствин художникӗ Михаил Юрьевич Николаевич ӑнланчӗ. Эпир мӗн курас тенине ӑнланмалла та хитре кӑтартса пачӗ. Тӗрлӗ канаш, тӗрлӗ канашсем ирттернӗ хыҫҫӑн, чылай сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн тинех эпир алла ылханлӑ хура ҫӗмӗрт кӗнекене тытса курма пултаратпӑр. Маншӑн вӑл уйрӑмах илемлӗ кӗнеке, хӑйне евӗр. Мӗншӗн тесен та паянхи ҫамрӑксем Лидия Ивановна хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлне ахаль ҫырса кӑтартрӗ ҫеҫ мар, кашни ҫамрӑк вулакана шухӑша ямалла вӗҫлерӗ. Ҫавӑнпа та шанатӑп, ҫак кӗнеке кашни чӑваш ҫамрӑкӗ аллине лекет. Вӗсене вуласа тухсан вӑл тарӑн шухӑша каятех пуль тетӗп. Тен, хӑйне кӑна мар, ыттисене те ҫак кӗнекепе паллаштарсан паянхи чӑвашсен кун-ҫулне ӗненмелле кӑтартса пама пултарать. Ҫавӑнпа та эп Лидия Ивановна ҫак пысӑк уявпа саламлатӑп. Пирӗнпе ӗҫленӗшӗн уйрӑмах манӑнпа питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ ӗҫлеме. Тав тӑватӑп. Ҫӗнӗ хайлавсем кӗтетпӗр сирӗнтен. Ҫакна каласа хӑварам-ха, кӗскен кӑна. Кӗнеке тиражӗ пин экземпляр. Вӗрентӳ министерстви 800 экземплярне республикӑри шкулсем валли туяннине пула кӗнеке юлмарӗ те. Шел пулин те, Чӑваш кӗнеке издательствин, ой, Чӑваш кӗнеке издательствин Чӑваш кӗнеке магазинӗнче лавккинче пур, ҫакӑ кӑна. Кӗнеке, вот тематика, сюжет вӑл пурнӑҫра кашни утӑмра тӗрӗссипе. Мӗншӗн йывӑрпа ҫуралнӑ литература пепки тесе каларӑм эп сире? Мӗншӗн тесен шалта пирӗн вырӑс ачисен шӑпи мар унта, шӑпах чӑваш ачисем ачисен пурнӑҫӗ, йывӑр пурнӑҫӗ ҫинчен каласа пани, ял ачи тӗслӗхрен, ӑна пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче хӑйӗн вырӑнне тупма ҫӑмӑл-и? Ҫук, пӗртте ҫӑмӑл мар. Ун салтака каять, салтакра нушаланать, ача тавлашатпӑр калавра. Ку кӗнекере 11 калав, пӗр драма унта. Ача тавлашатпӑр калавра, вот чӑваш ачи Слава салтака каять. Питӗ нушаланса пӗтет, ҫавах та чыслӑн тухать йывӑр лару-тӑрура. Унсӑр пуҫне ан ӗнен, ан хӑра, ан ыйт калав. Кунта та Хӗвелтухӑҫ поселокӗнче пурӑнакан Сергей Мулендеев ача ҫинчен каласа кӑтартнӑ. Шел пулин те, вот ҫамрӑклӑх, юрату, сутӑнчӑклӑх пӗтӗмпех пур. Ҫак лару-тӑруран мӗнле тухмалла, мӗнле тухмалла? Вот ҫавсем пирки кӗнекере каласа пама тӑрӑшнӑ эпӗ. Кӑштах, тен, вӗренсе калани те пур пуль. Ҫавӑнпа кӗнеке усӑллӑ пулас пек туянать пуриншӗн те. Тавтапуҫ. Халӗ вара Чӑваш Республикин профессионал писательсен союзӗн правленин ертӳҫи, чӑваш халӑх писателӗ, Атӑл-Волга издательство ҫурчӗн тӗп редакторӗ Сергей Лукиянович Павлов сӑмах илет. Ырӑ кун пултӑр. Ҫӗмӗрт мӗнне эпир пурте пӗлетпӗр, ҫапла ведь? Эп хам та пӗчӗкрен ҫӗмӗрте юратса ҫитӗннӗ. Пирӗн килте ӗнтӗ пахчара пысӑк пахчаччӗ. Виҫӗ ҫӗмӗрт йывӑҫҫиччӗ пысӑккисем. Пӗри пичченччӗ, тепри манччӗ, тепри шӑллӑмӑнччӗ. Вот чӑнах та ку таранччен те киленсе, юратса ҫисе пурӑн темелле. Пӗлтӗр вара вот Лидия Филиппова тӑрӑшнипе темелле ҫакӑн пек ҫӗмӗрт ҫисе куртӑм. Вот ылханлӑ ҫӗмӗрт, ылханлӑ хура ҫӗмӗрт. Чӑнах та ӗнтӗ ытарлӑ каланӑ, систерсе, асӑрхаттарса ҫавтрах питӗ шухӑшлаттаракан япала. Тутлӑ япала та йӳҫӗ пулма пултарать, тутлӑ япала та пыра ларма та пултарать, тутлӑ япала та тепӗр чухне, тен, усси вырӑнне сиен кӳме те пултарать. Вот ҫаксене систерсе, асӑрхаттарса пире хӑйӗн калавӗсене, хӑй калавӗсене ҫырчӗ Лидия Филиппова. Паҫӑрах Ольга асӑрхаттарчӗ, чӑн та, вот пирӗн литературӑра ача-пӑча литература пӗтӗмӗшле лайӑх аталаннӑ. Пӗчӗккисем валли чӑвашла та, вырӑсла та, пӗр харӑс икӗ чӗлхепе те тата акӑлчан чӗлхипе те тухса пыраҫҫӗ. Вот ҫав вӑхӑтрах вот туйӑнма пуҫларӗ вӑхӑтра тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗш, вунпӗрмӗш классем валли, ҫав классенче вӗренекенсем валли тата ҫамрӑкрах вулакансем валли ӗнтӗ каччӑсемпе хӗрсем валли пирӗн сахалтарах. Ман шутпа, ҫак тӗлӗшпе Лидия Филиппова хӑйӗн ҫулне тупрӗ пек туйӑнать. Шӑп ҫак ҫавсем валли ун хайлавсем лайӑх пулса пыраҫҫӗ пек. Ман ӑна малашне ҫак ҫулпа утма сӗнес килет. Ку ҫеҫ те мар ӗнтӗ. Вот Лидия Филипповна пӗлекенсем пурте асӑрханӑ ӗнтӗ тепӗр чухне эпӗ ӗнтӗ шутлатӑп, ну теп уна тӗл пулсан каллех мӗн те пулсан ыйтать, каллех мӗн те пулсан тупса парать. Вӑл пирӗн союз членӗ пулнӑ май мӗнле ӗҫлетӗр, мӗн тӑватӑр? Вот тет, пӗрисем калаҫ, союз япӑхрах ӗҫлет, темскертерех ӗҫлет, мӗн тӑватӑр, мӗн тӑватӑр? Вӑл лӑпкӑ ларма май памасть. Унпа районсене тухса ҫӳреме те, халӑхпа тӗл пулма та яланах кӑмӑллӑ, кӑмӑллӑ. Пӗринчен те вӑл ҫынсене юратать, ҫынсемпе калаҫма пӗлет, ватти-вӗтти. Вот эпир ытларах кӑна пултӑмӑр мӗнле Куславкка тӑрӑхӗнчен те Макар хулине Юрий ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитни паллӑ турӑмӑр, паллӑ турӑмӑр. Унта ӗнтӗ асӑну хӑми уҫрӑмӑр та, Лидия пулчӗ, Лида та пулчӗ. Вот ӑна питӗ лайӑх ял халӑх кӗтсе илчӗ. Вӑл каллех ӗнтӗ хӑйӗн сӑввипе, хӑй уҫӑ сассипе савӑнтарчӗ пире. Вот паян та ӗнтӗ вӑл кача сӑвӑсемпе пуҫларӗ те. Лида нихҫан та вӑл Ҫеҫпӗл ентешӗ пулнине манмасть. Ҫав ун чунӗнче упранса юлнӑ пулмалла. Кирек хӑҫан та хӑй ӗҫне-хӗлне те вӑл ҫавӑн пек хӗрӳ, хастар тума тӑрӑшать. Малашне ҫавӑн пек маттур пул тесшӗн. Пач ыйтрӗҫ те, мӗн суннӑ пултӑр? Ним те сӗнсе хушса калас килмест. Малашне ҫакӑн пек маттур, хастар пул. Пире ҫавӑн пек ҫынсем питӗ кирлӗ. Ӑна ҫуса малашне. София Лукиянович тухтӑр кӑтартасшӑн. Хаклӑ, хисеплӗ хӑнасем, ҫак кунсенче Сергей Лукияновича Чӑваш халӑх писателӗн хисеплӗ ятне пачӗҫ. Ҫавна май Наци библиотекин директорне Роза Михайловнӑна сӑмах паратпӑр. Ҫак уява пире чӗннишӗн сире пысӑк тав. Эсир хусамӑр каларӑр, паянхи каҫ ҫак тӗлпулура сирӗн кӗнекесем ҫинчен анчах мар, литературӑри пулӑмсем пирки калаҫма юрать терӗр. Ҫапла ведь? Пирӗн Чӑваш Республикинчи халь чӑваш халӑх писателӗ, тепӗр ҫӗнӗ чӑваш халӑх писателӗ пулчӗ. Нумаях мар, пӗр-икӗ кун каялла Михаил Васильевич Игнатьев пирӗн республикӑн пуҫлӑхӗ сире ҫак пысӑк пысӑк ята тивӗҫ турӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн ятран, пирӗн наци библиотеки коллективӗнчен сире эпӗ чечек парасшӑн. Сире ырӑ сунса ҫакӑн пек эпир ҫыру ҫыртӑмӑр сире чечеке сире парасшӑн. Телейлӗ пулӑр, ҫирӗп сывлӑхлӑ пулӑр, Сергей Иванович. Саламлатӑп сире. Иван Сергеевич. Эпӗ сире те саламласшӑн паянхи кун ҫӗнӗ кӗнеке тухнипе, ҫак кӗнеке уявӗ ячӗпе. Кӗнеке ҫурални, кӗнеке тухни вӑл яланах пысӑк уяв. Ҫапла ведь? Телейлӗ пулӑр, сывлӑхлӑ пулӑр. Тата, тата ҫакӑн пек кӗнекесем ҫырса тӑрӑр, юрать-и? Сире чечек. Чӑваш халӑх артистки Людмила Семенова савӑнтарӗ. Унӑн репертуарӗнче Лидия Филиппова сӑввисемпе ҫырнӑ ҫирӗме яхӑн юрӑ. Тархасшӑн Людмила Семенова кӗтсе илӗр! Чӑнахах та Лидӑпа эпир миҫе ҫул ӗнтӗ чӑнахах та паллӑ, пӗр-пӗрне тахҫанах пӗлетпӗр. Унпала эпир нумай юрӑсем чӑнахах та ҫуратнӑ. Ҫапла вӗт-ха, Лида? Мӗнле ҫуралатчӗҫ юрӑсем, астӑватна? Пурин умӗнчен каларӗ. Люда Семенова вӑл ҫавӑн пек юрӑҫ, ҫывӑрма пымасть. Ҫурҫӗр, ҫурҫӗр иртсе пӗрре, иккӗ Люда шӑнкӑравлать. Вот ҫавӑн пек, вот ҫавӑн пек тумалла, давай, давай тет. Вот ҫавӑн пекки те пулнӑ пирӗн. Тавтапуҫ сана, Люда, ман юрӑсене юрланӑшӑн. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Люда, эпӗ паян ҫав сирӗн юрӑсене итлеме пурне те тӑваттӑмӗш мартра пурне те филармони залне чӗнетӗп. Паян вара сире юрӑ парне тӑвасшӑн чи сумлӑ ҫын ҫакӑнта Анатолий Никит Анатолий Ильич ларать. Сирӗн юрра эпӗ паян Лидӑна парнелесшӗн хирӗҫ мар-и? Кӑмӑлӑр пулсан пӗрле иксӗмӗр юрлама та пултаратпӑр. Ӗмӗре саки сарлака, тетпери бир хаш чухне саки чӑн та сарлака, анчах ӗмӗре кӗске саки чӑн та сарлака. Анчах ӗмӗре кӗске. Микрофонсӑр калаҫаймасть. Ман ун пек сасӑ ҫук-ха. Людмила Тавтапуҫ. Вӑл Людмила Ивановна Семенова чӑваш халӑх артистки кӑна мар. Пире паян ЮТВ телеканал ӳкерет. Юрий Аркадьевич Гурьянов пӑхӑр-ха ЮТВ телеканал ертӳҫи вӑл. Кайран ЮТВ телевиденипе пӑхма пултаратӑр хӑвӑра. Людмила шӑпах ҫак ЮТВ телеканалра юлашки вӑхӑтра Ӗмӗр сакки сарлака ятлӑ телеярӑм пуҫласа ячӗ. Акӑ ӑҫта вӑл чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшасси каллех. Акӑ ӑҫта вӑл чӑваш чунӗ. Тен, ҫакӑнта ларакансем эсир курнӑ хӑш-хӑш передачӑсене. Ну, маттур, Людмила. ЮТВ, маттур эсир, тав сире. Халӗ сӑмаха экономика ӑслӑлӑхӗн докторне Лев Пантелеймонович Куракова сӑмах паратпӑр. Тархасшӑн, Лев Пантелеймонович. Ырӑ кун, хаклӑ юлташсем, хаклӑ хисеплӗ ҫынсем, тӑвансем, кунта килнӗ ентешсем. Хаклӑран та хаклӑ Лидия Ивановна. Эпӗ паян ку тӗлпулӑва питӗ пысӑк уяв пек килтӗм. Кун пек пысӑк уявсем пирӗн пурнӑҫра шел пулин те час-часах пулмаҫҫӗ. Килӗшӗр тархасшӑн. Кунта ҫамрӑксем те пур, сулланӑ ҫынсем те пур. Тӗрлӗрен должноҫсем йышӑнакан ҫынсем. Но анчах та пӗри паллӑ. Пурте пӗр чӑваш халӑхне юратакан ҫынсем. Чӑваш халӑхне юратмасассӑн, ӑна хисеплемесессӗн, нимӗнле юр та юрлаймастӑн, нимӗнле кӗнеке те ҫыраймастӑн. Ҫавӑнпа та Лидия Ивановна каларӗ вӑл, ман ҫинчен мар калаҫатпӑр, Сирӗн ҫинчен всех калаҫмӑпӑр, но анчах та эсир пирӗншӗн пуриншӗн те ҫамрӑк та илемлӗ хӗрача пример пулса тӑратӑр. Шутласа илер-ха, юлташсем, вот кунта Писательсен союзӗн председателӗ тухса калаҫрӗ. Сире тоже питӗ пысӑк Сергей Лукьяновича салам каласшӑн. Эсир пултаруллӑ, питӗ кӑмӑллӑ ҫын. Сирӗн сухалсем кӑна мар, уссисем кӑна мар хитре. Сирӗн чӗре ӑш ӑш хитре. Ҫавӑншӑн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Унтан вара сирӗн ҫумра ахальтен мар иксӗр пӗрле ларатӑр пурӑнать. Тепӗр илемлӗ чӑваш хӗрачи Лидия Сарине. Сарине. Вӑл енчен. Ку енчен Людмила Семеновна. Людмила Семеновна, эпӗ халь эсӗр кунта тухрӑр та аса илтӗм. Эпир суйлавсем вӑхӑтӗнче сирӗнпе пӗрле ҫӳренӗччӗ. Эсир юрласа ярсан нимӗнле оппонент та нимӗнле курайман ҫын та пулма пултараймасӑр пурте пӗр тӗрлӗ шутлама тытӑнаҫҫӗ. Эп ӑна хам туйнӑ, эп ӑна хам сиснӗ. Эсӗр тӑсса яратӑр та сасӑсем сирӗлмелле. Хӑвӑрӑн кӑмӑлпа, хӑвӑрӑн сӑн-питпе, хӑвӑрӑн сасӑрпа эсӗр темӗнле арҫынна та хӑвӑр енне ҫавӑрмалли хӗрарӑм. Лидия Ивановна каларӗ ҫавӑн пек. Эсӗр каларӑр-и, каҫар та тата ытти ҫын каларӗ калаҫаканни. Кӗнеке ҫырасси ача ҫуратасси пекех эсӗр каларӑр йывӑр тесе. Эпӗ ача мӗнле ҫуратассине йывӑррине пӗлместӗп, но анчах та лайӑх пӗлетӗп кӗнекене мӗнле ҫырма йывӑррине. Леся Ивановна, эсӗр виҫӗ кӗнеке кӑларнӑ кӑҫал. Сирӗн миҫе телефон? Ӑна шутламастпӑр, ман ҫула ҫитсессӗн вӑл... Пилӗкҫӗре, пилӗкҫӗр ытла. Унта та эсир ҫитетӗр. Но эп сире ҫавна каласшӑн. Кӗнеке ҫырмашкӑн вӑл ҫӑмӑл япала мар. Ӑна пурте пӗлеҫҫӗ. Но кӗнеке ҫыракан ҫынсем пирӗн сахал мар. Кӑлараканӗсем те нумай. Но анчах та чылай-чылай кӗнекесене никам та тытса вуламасть, полка ҫинче ҫех выртаҫҫӗ, шел пулин те. А мӗншӗн ҫавӑн пек? А мӗншӗн тесессӗн кӗнекене ҫырас тесессӗн лайӑх, пурнӑҫа лайӑх пӗлмелле, лайӑх ӑш-чиклӗ пулмалла. Чун витӗр, чӗре витӗр пӗтӗм шухӑша кӑлармалла. Пурнӑҫран илмелле. Шутласа кӑлармалла мар. Али Иван кӗнекине вулатӑн та пурнӑҫран илнӗ. Ҫемье питӗ йывӑр япала. Мӗншӗн тесен юлашки вӑхӑтра эпир пурте йывӑрлӑхра. Ҫӑмӑл енсем те питӗ нумай, но йывӑрлӑхсем те нумай. Духовность, нравственность текен япаласем. Любовь, дружба, преданность текен сӑмахсем унӑн кӗнекинче пӗрремӗш вырӑнта. Эпир ӑна ҫухатнипе хальхи ҫулсенче питӗ нумай нуша куратпӑр. Эпир кӑна мар, пирӗн ачасем, пирӗн мӑнуксем нуша кураҫҫӗ. Ун пек ан пултӑрччӑр тесе Лидия Ивановна ҫав ыйтусене ҫак пӗчӗк кӗнекере тарӑн шухӑшсемпе ҫӗклесе хулланать ҫак кӗнекене. Ачасемшӗн тӑрӑшать, йывӑрлӑхра вӗсем хӑйсен Пурнӑҫӗнче эпир иртнӗ нушасене ан курччӑр тет. Мӗншӗн эпир иртсе курнӑ нушасене вӗсем тепӗр хут туса ан пыччӑр. Мана питӗ вӑл савӑнтарать. Лидия Ивановна, эсир каҫарӑр, эпӗ пӑртак калама ытларах манӑн прави пур тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ кунта килнӗ ҫынсенчен тен, мӗнле каламалла, аслӑрах та, эпир сирӗнпе пӗрле нумай ӗҫлерӗмӗр. 12 ҫул эсӗ главный редактор газеты «Ульяновец». Я удивился, Как она, молодая девушка, эту газету за короткое время могла превратить изюминку республики Российской Федерации. Тот успех, который имел Чувашский государственный университет, мог достигнуть только коллектив в том случае, если Лидия Ивановна могла объективно освещать происходящие социально-экономические процессы. Она сумела это делать. Твой вклад в развитие университета огромен. Без себя успехов тех высот мы никогда бы не достигли. За это вам искреннее большое человеческое спасибо. Я хотел бы сказать и о том, для того, чтобы книга читалась, надо иметь еще такую черту. Когда люди читают, они не только книгу читают, они читают того человека, кого они видят. Кӗнеке ҫыраканнисем курасшӑн, ун ҫине пӑхаҫҫӗ, унпа танлаштараҫҫӗ. Чылайӑшсем пурнӑҫра пӗр енлӗ, кӗнеке ҫырасси тепӗр енлӗ. Жизнь и слова автора расходятся. Он говорит красивые слова, выступает очень красиво, а в реальной действительности совершенно поступает по-другому. И эти книги никогда не дойдут до народа. Народ, он какой бы ни имел образования, он талантливый, он понимает, его обмануть таким образом невозможно. И ҫавӑнпа та лайӑх кӗнеке ҫырас тесессӗн хӑвӑн таса чунлӑ пулмалла. Эсӗ хӑвӑн шухӑшна ҫын патне халӑх шутланипех ҫитермелле. Халӑх пӗр тӗрлӗ шутласассӑн, эсӗ тепӗр тӗрлӗ шутласассӑн, сан кӗнекӳ никама та кирлӗ мар. А Лидия Ивановна. Пишет такие книги, которые задевают душу любого человека, молодого, школьника, воспитанника детского сада и пожилого человека. И хочу сказать, калас килет, Лидия Ивановна. Ҫынсем калама вӑрканаҫҫӗ, именеҫҫӗ. Хӑйӗн шухӑшӗсене салтака. Эп каласшӑн сире, эсӗр тӗрӗс чунлӑ журналист. Хаҫат республика, газета республики тепӗр, хаҫат, республика хаҫачӗ. Пӑхатӑн та юлашки вӑхӑтра мӗнле илемлӗ. Унта законодательный инициатива ҫинчен те ҫыратӑр, ял пурнӑҫӗнчен те ҫыратӑр, депутат ҫинчен те ҫыратӑр, района каятӑр, шкул ӗҫӗ ҫинчен те ҫыратӑр, колхоз ӗҫӗ ҫинчен ҫыратӑр, фермерсен ӗҫӗ ҫинчен ҫыратӑр, вӗсен йывӑрлӑхне кӑтартатӑр. Эсир чӑн-чӑн журналист. И поэтому газета имеет авторитет. Раньше эту газету не читали, одни законы э, только публиковали. И никто не читает. А теперь она умело дозированно и законы публикует, и проекты. И в то же время между этими законами показывает Иванову доярку, Петрова тракториста, журналиста, писателя показывает, лицо депутата показывает. Этим украшает свою газету. И вот, завершая свою мысль, Лидия Ивановна, я специально же приехал из Москвы, хотя я сейчас теперь э, э, не Чувашии работаю, а то все спрашивают, где работал Лев Пантелеймонович? Я хотел бы вам сказать, чтобы у вас разнотолков не было, я работаю научным руководителем Государственного института повышения квалификации, преподаватель высших учебных заведений Министерства образования России. Руковожу аспирантами и докторантами всей России. Их у меня в настоящее время 100 человек. И кроме этого, открыл совет по защите докторской диссертации по постановлению правительства России при Институте Российской Академии Образования в Олимпийском городе Сочи. И, конечно же, меня пригласил, в газете было объявление, ректор Мордовского университета своим советником. Я, конечно, работаю где на полную ставку, где на общественных началах, но работаю везде, где востребован. Я благодарю вас за то, что вы меня поддерживали и поддерживаете. Я вас, Лидия Ивановна, прежде всего, вас люблю, очень крепко люблю. Сейчас обниму при всех и всех сидящих в зале очень сильно люблю. И желаю успех вам, дорогие друзья. Здесь вижу педагоги, которые преданные системе образования люди. Труднейшая работа. Вы вкладываете огромный вклад в дело развития образования. Вы находитесь на верном пути. Вы в настоящее время делаете очень много, хотя вас ругают многие, а ругают только те, кто не работал преподавателем, кто не знает эти проблемы, где это не знает этот труд. Труд педагога сложнейший, труднейший и поэтому очень благородный. Я хочу вам сказать особые слова благодарности. Лучшей профессии, чем педагог, нет в жизни, нет в мире, нет. И поэтому, кто пытается критиковать, он критикует не вас, он критикует своих детей, своих внуков, самого себя. Он по-другому отбирает хлеб у своих детей. Любящий педагог, он всегда счастливый и он достойный. А вам желаю, вы кандидат педагогических наук? Филологических. Филологических. Задание 3 года на защиту докторской диссертации. Иначе любви не будет. Лев Тульмович ҫамрӑк пире университетра хӗртсе, хӗмлентерсе, вӑйлатса, хӑватлантарса яратчӗ. вӗрентекенсен вӗрентекенӗ тесе. Лев Пантелеймонович, ман пӗчӗк ӗҫе ҫам пек пысӑккӑн кӑтартнӑшӑн тавах паллах. Ҫавах та ман кӗнекесене сирӗн пек Ҫӗршыври ют ҫӗршывсенчи чӗлхесене куҫарман, тен, куҫарасси те пулмӗ. Ҫавах та сире тав, сирӗн пек пулма ӗмӗтленни вӑл маншӑн пӗртте пӑсӑк мар тесе шутлатӑп. Тавтапуҫ сире. Анатолий Ильич Кипеч илет. Анатолий Ильич эпир пурте пӗлекен паллӑ ҫыравҫӑ, поэт, драматург, философ, педагог пӗтӗмпех каласа та пӗтереймӗпӗр. Тепӗр чирӗшне кӑна манар мар, тата канашсем ентешлӗх ертӳҫи. Халӗ вӗсем пире саламлаҫҫӗ тархасшӑн. Чӑваш районӗнчен журналистика факультетӗн студентки вӑл, армспорт енӗпе тӗнче чемпионки. Тӗнче чемпионки юнашар. Пулан, пулан, пулан. Но ӗнтӗ эп халь нумай калаҫса тӑмастӑп, эп Юлашкинчен калаҫатӑп. Халӗ паллашса тухатӑп, ку пирӗн хулара учительница пулса ӗҫлет. Ирина Диарова. Ирина. Ку пирӗн Татьяна Антонова. Татьяна Антонова. Ку пирӗн президиум членӗ Юрий Тарасов, предприниматель. Ку пирӗн пирӗн президиумри транспорт Министрӗ. Транспорт цехӗн начальникӗ Николай Алексеевич Нестеров. Ку пирӗн Инесса Алексеева. Суту-илӳ министрӗ. Ку пирӗн студентка. Спорт министрӗ. Ну, эсир хӗрсем, хӗрсем, вот Виталий Сергеев унта тулларать. Виталий, кунта сӑнаран, Сарине, Канашсем нумай. Хӑвӑрт. Кашнине пӗрер предложение сӑмах калама хушса пыратӑп. Вот писатӑп, Туса пырса ҫынсене, халӑхсене савӑнтарса ачасене вӗрентсе пынӑшӑн тата пуҫ вӑрӑм кун сире. Ҫавӑн пекех яланах ӑнӑҫусем, ӑнӑҫу пулччӑр. Ҫапла пултӑр. Николай Алексеевич, ку Ҫеҫпӗлтен. Юнашар ялтанах пӗр шкулта вӗреннӗ. Лидия Ивановна пирки мӗн каласшӑн те. Тӗлӗнмелле хӗрача. Вот эпир пӗр ҫулта ларатпӑр ӗнтӗ. Эп пиллӗкмӗш этажра, вӑл улттӑмӗш этажра. Вӑл манран ҫӳрех ларать. Вот хӑҫан кабинетне пыратӑн, яланах ӗҫлесе ларать-ҫке вӑл. Тӳрен ӑҫта мӗскере ӗлкӗрет вӑл. Шӑмат кун пырсан ӳкӗн пӗтӗмпех только ӗҫлесен ларать. Ҫавӑн пирки ӑна кӗнекесем питӗ нумай пухаҫҫӗ сирӗн, Лидия Ивановна. Интереслӗ вулама сӗнӗ кӗнеке. Сире ҫавӑн пекех ӑнӑҫу сунатпӑр. Малашне ҫавӑн пек пысӑкрах пысӑкрах кӗнекесем ларма сӗнетпӗр ӗнтӗ. Эпир сирӗнпе питӗ пухӑнатпӑр. Тавтапуҫ сана. Николай Алексеевич, тавтапуҫ. Протоколсем халь вара кӗске вӑхӑтра кӗске вӑхӑтра пирӗн республика хаҫат ытти хаҫатсене хӳрине таптама пуҫларӗ. Таптаса пырать хыҫалтан. Ну, хӑш-пӗрисене таптаса илме пултарать хӳринчен. Вуламалли те пур. Унтан майлаштарас енӗпе те мӗнле забрать, Ну, эпӗ не пӗтӗмлетсе калас сӑмахсем ман. Кунта халь транзавизран ҫиленӗ. Эп яланах унта мӗнле звани пур, мӗнле степени пур, унпа ҫеҫ хисеплеместӗп ҫынна. Мана кирлӗ, писаксан, общественное лицо человека. Пирӗн докторсем вӗсем чылай пулма пултараҫҫӗ. Если общественного лица нет, мы их не замечаем, народ их не замечает. Надо вот пирӗн, эп каламастӑп пирӗн писательсен союзӗнче ҫыр, нумай пирӗн ҫыракансем, кӗнеке пичетлекенсем те нумай пирӗн. А вот ҫав общественное лицо текенни, ун пек ҫынсем сахалрах. Вот ҫак енчен илсессӗн хальхи тапхӑрта пирӗн ҫак таврара, Шупашкарта, Чӑваш тӗнчинче. чӑваш тӗнчинче. Ҫавӑн пек обществӑллӑ пӗлтерӗшлӗ хӗрарӑмсенчен чи малти ретре утса пыраканни Лидия Ивановна пулать. Саламларӗ. Пысӑк виҫепе пуҫласа пулать. Унтан вӑл Ҫеҫпӗл ятне тасан ҫӗклессишӗн тӑрӑшать. Пирӗн унта тӗрлӗрен пулма пултараҫҫӗ ҫынсем. Ҫеҫпӗл ячӗпе ӑшӑнса пурӑнакан, ун ҫумӗнче чаплӑн пурӑнма тӑрӑшакансем те пулма пултараҫҫӗ, тем тӑвакан та пулма пултараҫҫӗ Ҫеҫпӗл ҫумӗнче. А эпир канашсем урӑхла пӑхатпӑр Ҫеҫпӗл ҫине. Эпир урӑхла пирӗн хаклав. Эпир Ҫеҫпӗл ӑшшипе ҫеҫ мар, эпир вот ӑна тӗрӗс ӑнланса хамӑр таврана Канаш тӑрӑхне ҫӗклесси пирки шутлатпӑр. Ҫеҫпӗл пӗлтерӗшне ҫапла куратпӑр. Вот, Канаш, Канаш район киминче те Ҫеҫпӗл сӑмах пур. Вот Лидия Ивановна ҫине тӑнипеле пирӗн ентешлӗх делегаци кӗркунне Ҫеҫпӗл вилтӑпри ҫине кайса килчӗ. Вӑл питӗ ҫине тӑчӗ. Ҫыхӑнусем тытса. Лидия Ивановна ентешлӗхре Мускаври пирӗн Канашсен ентешлӗх уйрӑмӗ пур Мускавра. Вӗсемпе ҫыхӑну тытать вӑл. Вот. Кайса килтӗмӗр питӗ лайӑх. Вилтӑпри ҫине чечек хутӑмӑр. Питӗ лайӑх кӗтсе илчӗҫ. Унта икӗ музей, виҫӗ палӑк. Ҫеҫпӗл пирӗн теҫҫӗ вӗсем. Ҫеҫпӗлпе мухтанаҫҫӗ вӗсем. Вот. Пысӑк ӗҫсем туса палӑртнӑ унта халь эпир. Ну, вӗсем питӗ лайӑх кӗтсе илчӗҫ. Вара вӗсем хӑй унта гимнази пур. Ҫанта гимназире вӗренекенсем чӑваш халӑх юррисене юрласа пачӗҫ. Вӗҫ-вӗҫ куккук юрласа пачӗҫ. Нимене, нимене текен юрра юрласа пачӗҫ. Тӗлӗнсе каймалла, тӗлӗнсе каймалла. Тени пуҫланчӗ те. Ачасем валли питӗ лайӑх те, кунтан ҫырма вӗрентмелли те лайӑх. Ачасем кунтан нумайӑшсем ҫакӑн пек чунпе ҫут тӗнчене ҫыравҫӑ пулма килнисем валли те вӗренмелли, ҫырма вӗренмелли лайӑх произведени. Правда пуҫ сире, Лидия Филипповна. Вера Вениаминовна Васильева, Красноармейски районӗ Упири вӑтам шкул, Ылханлӑ хура ҫӗмӗрт кӗнекисенчи калавсенчи воспитани пахалӑхӗ. Лидия Ивановнӑн калавӗсене ҫак кӗнекене вулама тӳр килнӗшӗн эпӗ чунтан савӑнатӑп. Чӑнахах та пӗр каҫра, пӗр каҫра ҫывӑрма выртмасӑр, ҫывӑраймасӑр, шухӑша путса, тарӑнӑн вуласа тухмасӑр, хамӑн шухӑшсене пӗтӗмлетмесӗр ҫывӑрса каяймарӑм. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен чӑнахах та кунта ҫак кӗнекере воспитани тӗлӗшӗ тӗлӗшӗнчен ҫав тери пысӑк, паха калавсене кӗртнӗ. Мӗншӗн кунта ман умӗн калакансем каларӗҫ ӗнтӗ хӗр шӑпи пирки, шкул ачисен пурнӑҫӗнче йӑнӑш тӑвассине систерсе калать тесе. Паллах, шкул ачисене систернисӗр пуҫне кунта чи пахи ашшӗ-амӑшӗсене, ашшӗсене паянхи йывӑр пурнӑҫра вӑрӑм укҫа хыҫҫӑн кӑна кайса пурнӑҫа йӗркелеме ҫук иккен. Ачан шӑпи сирӗн алӑра тесе систересшӗн. Малашнехи пурнӑҫӗ сирӗн воспитанинчен килет тесе каласшӑн. Ку калавсемпе класс тулашӗнчи ӗҫсенче те, ашшӗ-амӑшӗсен пухӑвӗсенче те, ял ҫыннисем хушшинче те тӗслӗх вырӑнӗнче тухса калаҫмалли темӗн чухлӗ. Чи кирли мана мӗн савӑнтарчӗ те, шухӑшлаттарчӗ те, чи хӗрӳ самантра малалла мӗн пулать-ха тесе кӗтнӗ вӑхӑтра калавсем вӗҫленеҫҫӗ те лараҫҫӗ. Ятарласа татать автор, ятарласа татать. Кашни ҫын, кашни ача, кашни вӗрентекен, кашни ҫак калавсемпе паллашакан хӑйӗн шухӑшне тутӑр-ха тет. Хӑй пӗтӗмлеттӗр-ха тет. Чи кирли ҫавна палӑртса харас килет. Сӑнарсене пурнӑҫран илнӗ, вӑхӑт таппи, самана улшӑнӑвне, ҫавна май ҫын психологи улшӑнӑвне автор ҫивӗч куҫпа сӑнать. Тӗнчери чи хӑрушши, чи чун пушанса юлнине систерет пире. Ҫакӑ ан пултӑрччӗ. Ҫӗр ҫинче этем нумай ҫын сахалланса пырать тетпӗр. Ҫын ан сахаллантӑрччӗ, тархасшӑн та илтӗр пире, тесе каласшӑн автор. Питӗ савӑнтӑм, питӗ пӑлхантӑм, питӗ хумхантӑм. Тавах сире. Тавах ҫакӑн пек калавсемпе пире савӑнтарнӑшӑн. Мария Ильинична Мадюкова Патӑрьел районӗнчи Геннадий Айхи ячӗллӗ Ҫӗньялти вӑтам шкул учителӗ Ылханлӑ хура ҫӗмӗрт кӗнекери хускатнӑ пурнӑҫ ыйтӑвӗсем. Ырӑ кун пурне те. Кӗнеке чи малтанхи страницӑран пуҫласа малта чи юлашки страница таранах тыткӑна илет. Ку кӗнекере халиччен хускатман ыйтусем те хускалнӑ пуль тесе шутлатӑп эпӗ сӑмахран пӗрремӗш калавӗ. Кам ачи эс Христина? Тутар каччипе чӑваш хӗрӗ ҫавӑрнӑ ҫемье шӑпи пирки пӑшӑрханса шухӑшлать автор. Ну, эпир Патӑрьел районӗсем ӗнтӗ нумай нациллӗ район шутланатпӑр. Пирӗн ялсенче тутар ачипе чӑваш хӗрӗ е тутар хӗрӗпе чӑваш каччи ҫемье ҫавӑрнӑ тӗслӗхсем нумай. Халиччен литературӑра ку ыйтӑва хускатнӑ произведенисем ҫукпа пӗрех тесе шутлатӑп эпӗ. И пире вӑл чӑнах та питӗ килӗшрӗ. Ҫывӑх тема пирӗншӗн тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Пӗр шухӑш кӑна каласа хӑварас килет. Тутарсем арӑмӗсене ним вырӑнне те хумаҫҫӗ тесе каланипе килӗшес килмест ман, мӗншӗн тесен пирӗн енчи тутарсем арӑмӗсене ҫав тери хисеплеҫҫӗ, вӗсене упраҫҫӗ. Эпир вӗсене кашни утӑмрах куратпӑр. Ну, унчченрех пулнӑ пуль-ха ӗнтӗ вӑл, вӑл самант та. Куншӑн автора тиркеме кирлӗ мар. Ҫавӑнпа пӗрлех тата тепӗр пысӑк проблема ҫакӑнта хускалать. Хӗрарӑм мӑнкӑмӑллӑхӗшӗн ачасен шар курмалла мар тесе каласшӑн пире автор. Мӗншӗн тесен хальхи вӑхӑтра ашшӗ-амӑшӗсӗр ачасем, ҫамрӑксем вӗсем ҫунатсӑр кайӑкпа пӗрех. Ҫавӑнпа та мӗн мӑнкӑмӑллӑха путарса ачан ашшӗнчен пулӑшу ыйтни вӑл питӗ вырӑнлӑ тесе шутлать автор та, эпир те ҫавӑнпа килӗшрӗмӗр. Килӗшрӗ вӑрттӑнлӑх пирӗштийӗ калав. Кун пирки уйрӑмах чарӑнса тӑрас килет. Каллех кунта мӑшӑрӗнчен вӑхӑтсӑр ҫамрӑкла тӑрса юлнӑ хӗрарӑм психологийӗ. Пирӗн чӑваш арҫынӗсем вӗсем хӑнӑхнӑ ӗнтӗ, мӗнле каламалла, хӗрарӑм арҫынсӑр никам та мар тени, тенине, анчах та пирӗн хушӑрта, хушӑмӑрта вӑйлӑ чун-чӗрипе, чун хавалӗпе, пултарулӑхӗпе вӑйлӑ хӗрарӑмсем питӗ нумай. Календарьти 50 ҫул вӑл пурнӑҫ вӗҫленине пӗлтермест-ха. Пурнӑҫ малаллах тӑсӑлать, мӗн шухӑшланисене пурнӑҫа кӗртме кая юлман-ха, тесе каласшӑн пире автор. Килӗшрӗ атя тавлашатпӑр калав. Ку калав саккӑрмӗш тӑххӑрмӗш класра вӗренекенсен учебникне те кӗме тивӗҫлӗ пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен салтак атти тӑхӑнма хатӗрленекен ҫамрӑксене психологи пулӑшӑвӗ кирлӗ. Ҫакна туйса илетӗн калава вуланӑ хыҫҫӑн Вӗсене шкул сакки ҫинченех салтакра тӗл пулакан йывӑрлӑхсемпе те, ҫавӑн пекех пурнӑҫра тӗл пулакан йывӑрлӑхсемпе те тӗл пулма хатӗр пулмаллине ӑнлантарса памалла пирӗн. Ҫавӑнпа пӗрлех ачапча вӑхӑтӗнче саккӑрта хӑмӑш класра пушшех те ӗнтӗ тавлашма юратаҫҫӗ ачасем. Ҫав тавлашу мӗн патне илсе ҫитернине автор питӗ витӗмлӗн, чӗрене витермелле кӑтартса парать. Шкул программине кӗртсессӗн ҫак темӑпа калаҫмалли питӗ нумай пулать пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Пӗтӗмӗшлесессӗн пӗтӗм калавӗ калавӗсем кӗске, анчах та тӗшшийӗсем, тӗшшийӗ ҫав тери сӗтеклӗ. Тавтапуҫ кӗнекешӗн. Малалла Валентина Петровна Яковлева, Патӑрьел районӗнчи Тури Туҫа вӑтам шкулӑн учителӗ. Кӗнекери хайлавсенчи темӑсем. Эсир каҫару пала, пирӗн ӗҫченсем пуян нумайрах калаҫма юратаҫҫӗ. Чӗлхе ларӑвӗ пулса иртнӗ тет. Чӗлхе ларӑвӗнче сӑмахсен пӗлтерӗшӗсене кӗскетме е вӗсен хӑш-пӗрисене пачах та кӑларса пӑрахма, пӑхса тухма пуҫтарӑннӑ тет. Тӗрлӗ сӑмахсене пӑхса хӑш-пӗрисене кӑларса пӑрахнӑ тет пӗлтерӗшӗсене, хӑш-пӗрисене кӗскетнӗ тет, хӑш-пӗрисене ҫаплах юлнӑ тет. Вот ҫемье сӑмах патне ҫитнӗ тет. Ҫемье сӑмах пӗлтерӗшне кӗскетмелле-ши, ҫаплах хӑвармалла-ши е ӑна кӑларса пӑрахмалла шухӑш патне пырса тухнӑ. Тавлашнӑ-тавлашнӑ хыҫҫӑн вӑхӑтлӑха ҫав пӗлтерӗшпех хӑварас тенӗ тет. Чӑннипех те Лидия Ивановнӑн кӗнекинче калавӗсем пурте ҫемье ыйтӑвӗ йӗри-тавра пулса иртеҫҫӗ. Вот пур сӑнар та сӑнар, сӑнара пӑхса тухсан та кашнийӗшӗнчех мӗнле те пулин ҫитменлӗхне, йывӑрлӑхне, ҫак ҫемье патӗнчи йывӑрлӑха пӑхса тухма пулать. Вот ултав, чыссӑрлӑх, вилӗм, хӑҫан та пулин пӗчченлӗх патне ҫемьене кӗскетме илсе пыракан утӑм. Ҫавна пӗтӗмӗшне асӑрхаттарать, эсир ҫавӑн пек ан тӑвӑр тет. Эсир епле пулсан та ҫемьене сыхласа упрӑр, тулли ҫемье хуть хӑҫан та вӑл ҫемьене телей те савӑнӑҫ илсе килет тет. Сире, ҫамрӑксем, ҫамрӑксем кӑҫал та пит нумай ларчӗҫ, ха тухса кайса пӗтӗр, сире вӗрентекен калавсем вӗсем, шӑп сирӗн валли ҫырнӑ калавсем. Вӑт эпир малашне чӑннипех те ҫемье вӑл тулли пулатех тесе, ҫемье вӑл хӑйӗн пӗлтерӗшне нихҫан та ҫухатмасть тесе шанса тӑратпӑр. Малалла Лидия Ивановнӑран ҫавӑн пек калавсем килетпӗр. Вара чечексем вӗсем яланах малалла ӳсеҫҫӗ, аталанаҫҫӗ, ҫуралаҫҫӗ, илем кӳреҫҫӗ. Вот эпир те хамӑр ятпа, тӑрӑха чӑваш чӗлхине вӗрентекен учительсем хамӑр ятпа сире чӗрӗ чечек, ӳсекен чечек, сирӗн пултарулӑха аталантаракан чечек парнелетпӗр. Тавтапуҫ сире! Учительсен сӑмахне пӗтӗмлетсе ҫавӑн пек каласшӑн. Республика Чӑваш Республикинче диаспора тетпӗр ӗнтӗ. Республика тулашӗнче ӗҫлекен чӑваш чӗлхипе литература учителӗсем чӑваш чӗлхипе чӑваш литературинчи ҫӗнӗ хайлавсене сӑвӑсене, калавсемпе повеҫсене хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ. Вӗсем ӑна чун ыйтнипех кӗтеҫҫӗ. Лидия Ивановна пирӗн апла пулсассӑн прозӑпа пӗрремӗш кӗнеке кӑларчӗ. Ыттисем пурте вӗсем апла пулсан лирика, яланах сӑвӑ, сӑвӑпа ӗҫлесе. Мӗн каласшӑн эпӗ? Чӑваш ача-пӑча литератури никӗсӗнче, никӗсӗнче пӗрремӗш Марфа Трубина ача-пӑча литературин никӗсне хываканӗ тетпӗр. Ун хыҫҫӑн пирӗн Агаков, Кипек, Харлампьев, Эльби, Лисина, Лисаев, Краснов Георгий Васильевич, Иван Егоров тата ыттисем те ҫырнӑ. Паянхи кун, паянхи кун Лидия Ивановна ҫырнӑ калавсем вӗсем мана аса илтереҫҫӗ Марфа Трубина пӗчӗк калавӗсене. Ҫав пек Мӗншӗн тесессӗн эсӗ вулаканпа калаҫатӑн. Ҫав темӑсене кил-йыш, Марфа Трубинан кил-йыш тематики чи кирлӗ тата шкул ачи, тӗп герой шкул ачи, ача. Вот ҫак традицине чуна кӗрсе юлнӑ ӗнтӗ пулсан малтан ӗҫ вӗренни пӗтӗмӗшле. Шкулта вӗреннӗ чухне ун калавӗсене вуланӑ, университетра вӗреннӗ чухне пире ача-пӑча литературинче ҫав хайлавсемпе мӗн тунӑ, ҫав япала пӗтӗмӗшле паянхи кун пырать. Чи кирли тата мӗн калас килет пирӗн, ача-пӑчасем валли, шкул ачисем валли хайлавсем питӗ сахал, ҫамрӑксем валли тата та сахалрах. Георгий Васильевич Краснов ҫыратчӗ, вӑл та апла пулсассӑн пирӗнтен уйрӑлса кайрӗ. Мӗн чухлӗ ыйтатӑп эпӗ, Аксарине кунта ларать, мана ҫырса пар-ха. Мӗншӗн тесен эпӗ вӗт-ха шкул программине тӑватӑп, чӑваш литературин шкул программине. Чӑваш шкулӗнче те, вырӑс шкулӗнче те вӗрентме. Чӑваш шкулӗнче вӗрентмелли пиллӗкӗмӗш, улттӑмӗш, ҫиччӗмӗш класс кӗнекисен авторӗ. Ман каллех кӗнекене ҫав хайлавсене кӗртмелле. Яланах учительсене калатӑп, мана валли тупса парӑр-ха, питӗ илемлӗ ҫырнӑ, кӑсӑклӑ, атьсене интереслӗ пултӑр, вулама ларсан алран кӗнекене ан ятӑр ҫавнашкал калавсем. Вот ҫавнашкал калавсен пуххине кӑларса патӑм пире. Учительсем чӑнах та кӑмӑлласа йышӑнчӗҫ. Чи кирли ӗнтӗ, эпӗ кӑмӑлласа йышӑнтӑм, маларах ман алла лекрӗ кӗнеке. Мӗн каласшӑн, ылханлӑ хура ҫӗмӗрт. Ман ҫавнашкал символла ҫӗмӗрт йывӑҫҫи вӑл пирӗн анкартинче яланах пулнӑ. Ҫӗмӗрт йывӑҫҫине пӗрремӗш малтан атте манӑн питӗ касасшӑнччӗ. Касрӗ, ҫавах ҫитӗнет. Хӑртрӗ, ҫавах ҫитӗнет. Ҫӗмӗрт йывӑҫҫин тымарӗ питӗ тарӑн иккен. Ӑна касса пӗтерме те хӑртма та май ҫук. Санӑн прозӑри ҫулу ҫак ҫӗмӗрт йывӑҫҫи пек тарӑн пултӑр, малалла аталантӑр. Ҫав проза ҫул-йӗрне тума сана сывлӑх пултӑр, телей пултӑр, юрату пултӑр. Хаклӑ вӗрентекенсем пурне те тав. Уйрӑмах чӗрӗ чечекшӗн. Эсир тархасшӑн мероприяти хыҫҫӑн тухсан кайӑр. Эп те сире валли парнесем, пособи хатӗрленӗ кӑтарту пособийӗ юрать. Кайран фото ӳкерӗнетпӗр, эп сире валеҫсе парап. Надежда Григорьевна питӗ тӗрӗс каларӗ, чӑннипех те вот пирӗн шкулсенче вӗренекен, уйрӑмах аслӑ классенче вӗренекен ачасен психологийӗ юлашки вӑхӑтра ҫав компьютера пулай вӑл, пачах урӑхла пулса кайрӗ. Эп ӗнтӗ Ҫеҫпӗл шкулӗнче тӑтӑшах пулап, хутшӑнап, калаҫап ачасемпе. Вӗсем. кӗнеке ытлашши вуласшӑн мар халь, ытларах компьютер енне пӑхаҫҫӗ. Анчах та компьютер вӑл ман шутпа, ну, хам та ватӑ мар ӗнтӗ, ҫавах та вӑл ытларах компьютер техника тӗлӗшӗнчен, набор тӗлӗшӗнчен, верстка тӗлӗшӗнчен пулӑшу парать. Ҫавах та вот, мимесене ӗҫлеттересси, воспитани парасси вӑл ҫавах та алӑра чӗрӗ кӗнеке пулнипе ҫыхӑннӑ, чӗрӗ хаҫат пулнипе ҫыхӑннӑ. Вот ҫакна манас марччӗ. Чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсем сире питӗ пысӑк тав. Ӑнӑҫу сунатӑп, ҫирӗп сывлӑх сунатӑп, ачасемпе йывӑр ӑнланатӑп, чӑтӑмлӑх сунатӑп. Телейлӗ пулӑр. Халӗ сӑмаха Чӑваш наци конгресӗн ӗҫтӑвкомӗн фонд ертӳҫи, журналист, ҫыравҫӑ Константин Петрович Петров тата Портнов каҫар, тата Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ Анисия Павловна Игнатьева сӑмах илеҫҫӗ. Унта Мӗн туса хутӑн, Полина, ятлӑ калав пур. Мӗн туса хутӑн, Лида? Санӑн кӗнекине сана курса пурте чуптума пуҫларӗҫ тата пурте юрату, юрату, юрату ҫинчен пӗлтерчӗҫ, юрӑ юрлама пуҫларӗҫ. Ман мӗн тума, ташласа парас-ши? Ну, чӑнах ӗнтӗ, Лида вӑл, Лида тесе ҫӳреместӗн пуль, мӗншӗн тесен вӑл маншӑн чи ҫывӑх ҫын. Вӑл хӑйӗн кӗнекисемпе, хӑйӗн статйисемпе ҫын чунне алла илме пултаракан журналист. Тепӗр журналистсем каласшӑн мар, мӗншӗн тесен журналист мелӗсемпе ҫеҫ мар, вӑл хӑйне кура педагог мелӗсемпе усӑ курать. Калав, калава учительсем каларӗҫ мӗнле унта вӑрттӑнлӑхсем пуррине. Вӑл журналистран маларах педагог ҫапла ведь? Хӑй произведенисемпе вӑл, хӑйӗн статйисемпе республика хаҫата вӑл ялан ҫӗннине шырать. Республика хаҫат ун аллине лекрӗ те пачах улшӑнса кайрӗ хаҫат. А вӑл ялан ҫӗннине шыранӑран пӗлтӗр хаҫат республика пӗлтӗрлетчӗ давай. Кӑҫал вӑл январьте тытса ларнӑ хаҫатӑна пачах урӑхла хаҫат. Вӑл тӗлӗнтерет хӑйӗн ӗҫӗпе, пултарулӑхӗпе, шухӑшлавӗпе Ҫынна тӗлӗнтерсе хӑйӗн майлӑ ҫаврӑнтарма пултаракан ҫын. Ҫавӑнпа Каласа парам, пӗччен мар, хаҫата ҫавах та команда тӑвать. Эп команда ҫынни. Ак пирӗн халь фотогерет Вера Иванова корреспондент. Пирӗн коллективра ӗҫлеме пултаракан, ӗҫлес текенсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ку манӑн тивӗҫ кӑна мар вӑл. Унта та вӑл калама пӗлчӗ. Ҫапла сана чӑваш наци мӗншӗн тесен Тата тепӗр туйӑм, туртӑм пур. Паян эс кунта университетра мероприяти пулнӑ, пирӗн чӑваш чӗлхине упраса хӑварасси пирки ҫав пек ыйтупа ҫавра сӗтел пулчӗ. Эп унта питӗ ӳкӗнсе лартӑм. Мӗншӗн халӗ мӗн чӑваш галстукӗ пурччӗ ман. Ҫав галстук ма ҫыхса пымарӑм-ха тесе те ӳкӗнсе лартӑм. Халь кунта та килсен ӗнтӗ ман Ӗнтӗ кам чӑвашлӑх пирки калаҫатпӑр тесе, хамӑр чӑвашлӑх тумланма та хӑратпӑр тесе. Алли ҫине пӑхӑр-ха, вӑл хӑй сӑввисемпе калавӗсемпе ҫеҫ мар, хӑйӗн тумӗпе вӑл чӑвашлӑхшӑн тӑнине, чӑвашлӑхшӑн чунӗ ыратнине кӑтартса парать. Атьӑр-ха, ҫав пек ҫынсем пулсан чӑваш пӗтмест, чӑваш малалла каять. Атьӑр, алӑ Ырӑ кун пултӑр, тӑванӑмсем. Эпӗ те чи малтанах Шупашкарти чӑваш чӗлхипе литература учителӗсен тавне илсе ҫитеретӗп сирӗн Лидия Ивановна. Питӗ пысӑк тав ҫак ҫӗнӗ Питӗ пысӑк тав ҫак ҫӗнӗ кӗнекешӗн. Ҫак кӗнекенен те эпир, вӑл пирӗншӗн, чӑваш чӗлхипе литература учителӗсемшӗн хушма материал пек йышӑнтӑмӑр эпир ӑна. Ҫак кӗнекепе вӑл ман алла чи малтанах лекрӗ. Урокра та, урок Хыҫҫӑн та класс тулашӗнче ӗҫре те эпир ҫак кӗнекепе анлӑн усӑ курма пултаратпӑр. Халӗ эпӗ паян ултӑ сехет валли ашшӗ-амӑшӗсен пухӑвне васкатӑп. Ҫак ашшӗ-амӑшӗсен пухӑвӗнче те эп ашшӗ-амӑшӗсене ҫак кӗнекене вулама сӗнетӗп, ачисене те. ҫак кӗнекене вӗсем вулама ыйтчӑр, хушчӗ. Ведь ку кӗнекере савӑнӑҫ, юрату, куҫҫуль. Урӑхла каласан, пӗтӗм пурнӑҫ. Чӑннипех те ҫак кӗнеке ҫамрӑксене пурӑнма вӗрентет. Ҫамрӑксене кӑна мар, пире те. Вуласа ларатӑп та чӑннипех те чарӑнма ҫук, вара хам валли пӗр сӑвӑ. Куҫа лекрӗ те ҫак сӑвва теп, хам пӑхмасӑр вӗренетӗп, ачасене пӑхмасӑр вӗрентетӗп теп. Эсир ирӗк парсан эп ҫак кӗнекери сӑвӑ йӗркисене вуласа парасшӑн. Ан макӑрӑр, хӗрӗсем. Макӑрма кирлӗ мар. Хамӑр вӑйсӑрлӑха кӑтартма кирлӗ мар. Юлтӑр пӗччен, пӗлӗр чӑтма. Йывӑр ӑшра пӗлӗр кулма, шанчӑк ҫӗтсен вӗренӗр тупма. Пӗр ӳкӗнӳсӗр, пӗр кӗвӗҫӳсӗр Вӗренӗр, хӗрсем, таса пурӑнма. Вӗренӗр, хӗрсем, таса юратма. Эп плагиат мар, ку Мария Волковӑн йӗркисем. Эп вӗсемпе хамӑн пьесӑра усӑ куртӑм. Любовь Мартьянована вот ҫакна никам та калаймасть. Любовь Мартьянова. Ҫак йӗркесене паян чӑтаймасӑр ӗнтӗ саспа вуласа ятӑм та ман хӗрача, 23 ҫулхи хӗрача илтрӗ те, анне, анне, тет, вот ҫак йӗркене те ҫак йӗркене ҫырса хур-ха тетӗп, кап хӑшнеччӗ теп. Вара вӑл мана шанчӑк ҫӗтсен вӗренӗр тупма ҫак йӗркене эп хӗр валли ҫырса патӑм. Вот тӗлӗнмелле чуна пыраҫҫӗ. Ку вӑл ҫӗмӗк ырласа мухтас-ха тесе калакан сӑмахсем мар, чӑнахах та ҫаксемсем чунра. Паян Лидия Ивановна калать, эсир мана ан мухтӑр, паян эсир мана мухтама килмен тет. Анчах та эп учитель пулнӑран кирек мӗнле произведение пӑхса тухнӑ чухне те эпир авторпа паллаштаратпӑр ачасене. Авторсӑр произведени ҫук. Тем чухне сӑвӑ вулама тухсан та ачасем сӑввине вулаҫҫӗ те тӑхта-ха. Айта пурте алӑ ҫупатпӑр теп. А мӗншӗн теҫ? А авторӗ кам эсир теп, мӗнле чаплӑ сӑвӑ ҫыратӑр теп. Эп мар теҫ, а кам теп, эп кам авторсӑр сӑвӑ вуламан пуҫлӑр. Малтан автора асӑнатпӑр, кайран вара автор пулмасӑр ниепле произведени те ҫуралаймасть. Ҫавӑнпа та Лидия Ивановна вӑл пирӗн ҫакӑн пек ҫырни вӑл ытахальтен мар. Вӑл ҫын психологине пӗлет. Вӑл ҫынна туять. Эп унпа пӗрмай калаҫатӑп та пӗррехинче, ну, ҫыннӑн вӗт-ха пурпӗрех кашни ҫыннӑн вӑл шалта вӑрттӑнлӑх пур. Ӑна ҫынна каласа кӑтартас килмест, вӑл санӑн анчах. Ҫын пек ыйту пачӗ те, эп хуравларӑм. Лидия Ивановна калать, Анисса тет, ун пек мар вӗт-ха тет, ҫавӑн пек вӗт-ха тет. Лидия Ивановна, аҫтан пӗлтӗр эсир теп ӗнтӗ. Вӑрттӑнлӑха эп каласшӑн марччӗ теп. А тет, веҫех те сан куҫунта ҫырнӑ ӑна тет. Эп тет вуларӑм тет. Ҫавӑнпа та Куҫӑмсем сутӑнчӑксем тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Ҫынна куҫран пӑхсан пӗлен вӑл ырӑ-и, усал-и. Пӗлен тет, анчах та пурте пӗлмеҫҫӗ ӑна. Вот Лидия Ивановна чӑннипех те пӗлет. Тавтапуҫ. Сире пурне те тав. Ӗҫтешсем. Эпӗ учительсен Шупашкарти учительсен ячӗпе ҫак халӑх шкулӗ журнала парнелесшӗн. Ҫак халӑх шкулӗ журналта пирӗн учительсен статйисем. Тавтапуҫ сире. Пысӑк та ӗҫтешсем палӑртнӑ пекех икӗ сехет ҫитсе пырать. Ҫавӑнпа калас текенсем нумай. Айтӑр ыттисем тепӗр пӗр ҫынна сӑмах паратпӑр, унтан пӗрле юрӑ юрлатпӑр та ҫак залра уява вӗҫлетпӗр. Ма ыттисем чей ӗҫнӗ чухне калатӑр хӑвӑр сӑмахсене. Ан ҫилленӗр тархасшӑн, юрать-и? Халӗ вара Алла. Паянхи мероприятие Алла Залогина ертсе пырать. Тархасшӑн. Халӗ вара пирӗн юратнӑ артиста Виталий Сергеева сӑмах паратпӑр. Тархасшӑн кӗтсе илӗр. Ӗлӗк чух эпӗ хам ӗлӗкчӗ. пӗлӗшчӗ, ваттипеле ват ҫын, яшпа яш, тата ман сӑмах тӗлчӗ. Ӗлӗкчӗ хам ӗлӗкчӗ. Пӑшаран пек мӗн пуҫлӑ йӗкӗтчӗ, ача кӳне тулли ҫӗрӗччӗ, кӑчӑк туртмассерен пӗр хӗрччӗ. Ӗлӗк чух эпӗ хам ӗлӗкчӗ, телей йӗкӗр енчен пӗлетчӗ. Шутласа пӑхсан, пурнӑҫ мар, ҫывӑрмасӑр пурӑннӑ тӗлӗкчӗ. Ӗлӗк ҫӑкӑрӗ те техӗмлӗрехчӗ, сӗчӗ те тутлӑрахчӗ. Ун пек чӗсем чӗ-чӗ-чӗ-чӗ. Халь ун пек мар, вот ӗлӗкчӗ халь ҫо, вот ӗлӗкчӗ. Ӗлӗк смотри, ӑшӑ ҫумӑр ҫуса каятчӗ те ача чух шарла ҫатлатса савлаттӑмӑрччӗ. Ҫапла ведь, Халь ҫумӑр хыҫҫӑн тухса пӑх-ха, ҫӳҫсӗр тӑрса юлан. Ачалӑх пӑхӑйтӗнче мӗн кӑна пулса те, халь хӑвӑрӑн ачасем те пур, мӑнуксем те пур, вӗсем кӑна мӗн кӑна хӑтланмаҫҫӗ ҫапла. Пӗрре ҫапла мӑнукӗ чӳречерен пӑхнӑ тет те асламӑшӗ килет эй, урама килсе тухса асламӑшӗ чупса пырса ыталаса илчӗ те, асанне, эс пӗчченех килтӗн-и? Пӗчченех, мӑнукӑм. Ара, мӗншӗн вара сана анне шуйттансем сӗтӗрсе килӗштерӗ? Тепрехинче мӑнука асаҫ патне пырситте, асатте, кӑлӑха тархасшӑн, усал тунӑ ҫынна ырӑпа хуравламалла тет, тӗрӗс-и? Тӗрӗс, мӑнукӑм. Апла пулсан мана мороженое илме укҫа парса кочкине ҫапса ҫӑмать. Мӗн тӑвас тетӗн ӗнтӗ? Тепрехинче тата пӗчӗк ывӑлӗ амӑшӗнчен ыйтать. Анне, кала-ха, кам вӑл любовник? Любовник вӑл лайӑх ҫын. Аҫуна пулӑшать. А любовница тата кам? О, любовницӑна япӑх хӗрарӑма, вӑрлакан хӗрарӑма параҫҫӗ. Вара вӑл мӗскер пӗр-пӗр хуҫан япӑх выртакан япалине вӑрлать-и? Ҫук, лайӑх тӑраканнине. Пурнӑҫ, пурнӑҫ. Ни кӑлараймастӑн, ни тытаймастӑн. Ачалӑх вӑхӑчӗ хӑвӑрт иртсе кайрӗ. Анчах та вӑл нихӑҫан та асран тухмасть, шкул вӑхӑчӗ ҫитет. Шкулта мӗн кӑна вӑл иртмест пуль, ак учительсем лараҫҫӗ. Пӗрре ҫапла Иван Иванович учитель класа кӗчӗ те урок пуҫланчӗ. Хыҫалти парта хыҫӗнче ларакан Михайловран Михайлов кала-ха тархасшӑн, ҫич хут саккӑр миҫе пулать? Михайлов ҫитте. Иван Иванович, кунта нимӗн те илтӗнмест, терӗ тет. Мӗн илтӗнмест? Мӗн илтӗнмест? Апла пулса та камне туп, тет санран пырса та мана ыйту пар. Улшӑнчӗҫ тет. Михайлов тухрӗ тет те. Иван Иванович, эсир хӑҫан ман анне патне пырса ҫӳреме пӑрахатӑр? Михайлов та хӑвӑрӑнтан шултарса нимӗн те илтӗнмест. Тем те вӗрентекен. Пурнӑҫ мӗн тӑвать? Улӑхӗ те ҫав тери иртсе каять. Ачасем ӳсеҫҫӗ, кам института, кам университета вӗренме кӗрет. Университетра вӑл, чӑнах та, студент вӑхӑчӗ ҫав тери асамлӑ, нихӑҫан та асран кайми вӑхӑт. Мӗн кӑна пулса иртмест пулӗ, хӑвӑрта вӗренсе курнӑ. Чи хавасли вара вӑл сесси вӑхӑчӗ. Мӗн кӑна пулса иртмест пуль, чӑнах та сесси вӑхӑтӗнче. Пӗр ҫапла студент аудиторинче тухнӑ те, юлташӗсем сырӑнчӗҫ тет, ну мӗнле экзамен ыйтрӑм, мӗнле? Мӗнле, мӗнле? Чиркӳри пек. Мӗнле чиркӳри пек? Ҫапла профессор ыйту парать те эп хӗрес хывам. Эп хуравлатӑп профессор хӗрес хывать. Тепрехинче ҫавӑн пек профессор билетсем пӗр студенчӗ кӗҫ те Пӗр билетне иккӗ те пӗр калаҫса пуҫлать. Профессор, мӗн хӑтланан? Мам мина калаҫса хунӑ. Пӗлетӗр, профессор юлташ, эпӗ питӗ тӗшмӗшлӗ ҫын, мана вунвиҫҫӗмӗш номерлӗ билет эпӗ ӑна хуравламастӑп. Искусство. Култармӑшка хӑвӑн ертӳҫӗ ял пулса та. Ну, хамӑр вӑл вунвиҫҫӗмӗш номерлӗ билета тупрӗ те, студента пачӗ те, леш пиллӗккӗ хуравларӗ те тухса кайрӗ. Аудиторинче тухсан тата юлташсем сырӑнса ҫитнӗ. Ну, мӗнле экзамен тӗрмелле? Пиллӗк паллӑ. Парикмахер пур билетсене те вӗреннӗ. Ҫук, пӗрне кӑна вунвиҫҫӗмӗш номер. Ҫухалса кайман. Тепӗр картина тата профессор билетсем пӗр студенчӗ ӳсет те пӗр билетне ӗҫе пӑхнӑ тет, хучӗ тет, теприне ӗҫсе хучӗ тет, теприне профессора уйӑлтарса ҫитерчӗ. Купюр-ха зачеткӑна, тет те зачетка ҫине виҫҫӗ палласа пачӗ, студент тухса кайрӗ тет. Класра ларакан юлташсем, ара вӑл нимӗн те хуравламарӗ, мӗншӗн ӑна виҫ лартса патӑр? Юлташсем, терӗ тет профессор, ҫын шырать пулсан, вӑл мӗн те пулсан пӗлетех. Ӑслӑ профессор. Студент вӑхӑтӗнче хӑвӑрт иртсе каять. Ҫамрӑксем мӑшӑрланаҫҫӗ. Ҫемье пурнӑҫӗ вара вӑл ҫав тери чӗрӗ, мӗн кӑна пулса иртмест унта. Унта драма та, унта комеди те, тем те пулать. Пӗрре ҫапла арӑмӗ пушкине пӑшать тет, ох, сана качча тухиччен суккӑр пулнӑ, хӑлхасӑр! Упӑшкитан тет, куратни, сана качча илтӗм те миҫе чиртен сыватрӑм. Тепрехинче тата арӑмӑм тет, сана качча тухиччен пуйкала качча тухмалла пулнӑ. Ага, пӗр тӑванса хушшинче мӑшӑрланмаҫҫӗ. Тепрехинче тата хӗрарӑм ӗнтӗ ача ҫуратма хатӗрленет. Халь ӗнтӗ ротӑмра выртать, тӗлӗк курать. Халь тӗлӗкре ангел килчӗ те ҫапла калать: ан кулян, йӗркеллех ҫуратӑн. Пӗтӗм ыратнисене упӑшку туйӗ. Чӑнах та хӗрарӑм ҫав тери ҫӑмӑлланать, ирхине упӑшки патне шӑнкӑравлать. Ну, Ваҫҫа, кала-ха, ҫӗркаҫ мӗнле ҫывӑртӑн? О, пӗр чӗптӗм ҫывӑрасси те пулмарӗ. Мӗн пулчӗ? Ара, кӳршӗ патнерти Ваҫҫа темскер турӗ, ҫӗрӗпе кӑшкӑрчӗ, ҫухӑрчӗ, Халӗ леҫници площадкӑра икӗ кӳршӗ чӗлӗм туртма тухнӑ тет те тухса тӑраҫҫӗ. Пӗри калать тет, ну мӗн, ҫӗнӗ диван илтӗр-им? тесе калать тет пӗри. Леш, мӗн илтӗнет-им? Ҫук-ша, илтӗнмест. Упӑшкипе арӑмӗ хӑнаран таврӑнаҫҫӗ ӗнтӗ. Ну, арҫынсем вӗсем яланах ҫылӑха кӗрешмен тӑвас тенӗ. Вара ҫул тӑршшӗпех ӗнтӗ упӑшкине пуҫласа пуҫ тет халь ӗнтӗ. Пырсан-пырсан пырать те ҫул Лупашкара икӗ сысна пычӗ ӗветленсе выртаҫҫӗ. Арӑмӗ чӑтса тӑрайман тет. Ай, юратни, сан тӑванусем! Упӑшки тӑчӗ Аха, хуньӑмпа хуняма тем тума кӑсӑклӑ. Вот ҫавӑн пек калаҫ пулсассӑн, ҫакӑн шӳт арҫын ун тӗпсӗр темелле. Ҫавӑнпа та тавтапуҫ сире. Пирӗн кӑҫал Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ 80 ҫул тултарать. Апрель уйӑхӗнче сире пурне те кӗтетпӗр. Тавах. Роман кашни хӑйне май талант пуҫтарӑннӑ. Малашне те ҫын пек пулӑр, вӑйлӑ пулӑр. Тепӗр хамӑрӑн юратнӑ юрӑҫа сӑмах париччен Хамӑн паянхи уява вӗҫлесе, ҫавӑрса пырса ҫакна каласа хӑварас килет. Тавтапуҫ сире пурне те паян пирӗнпе пулнӑшӑн, паянхи вӑхӑтри чӑваш литературине тишкернӗшӗн, вӑл сирӗншӗн ют пулманшӑн. Тавах Лев Тельмович сире паян манпа пӗрле пулнӑшӑн, ентешсем пысӑк тав. Ӗҫтешсем, журналистсем кунта, тӑвансем, тавтапуҫ пурне те. Роза Михайловна Лизакова. Наци библиотекин директорӗ. Роза Михайловна, тавтапуҫ сире те пирӗнпе ман вӗҫне ҫити ларнӑшӑн. Тавтапуҫ сире пурне те сывлӑхлӑ пулар. Пурӑнасчӗ-ха, ӗҫлесчӗ-ха, тата ҫырасчӗ-ха, ҫыратпӑр та. Халӗ вара сӑмах Людмила Семеновна, пурте пӗрле юрлатпӑр.